Цхьа тора хилла лечу меттехь, цхьа ер нисделла, тӀекхо йоху. Иза махкара дӀа а ваьлла, дӀа а вахана, кхечу пачхьалкхе. Чохь Ӏаш зуда иза, зуда гӀумма иза нисъе, хилийта суна ламаз эцар дара аьлча, зудчо ара а валий, эцахьа вайн, хаза йогӀу хаьа вайн. Аьлчахь, суьйранна хилла иза, Ӏарлуш хенахь. Делахь зуда сака а яьлла, аса и верах, уьш къонахий боцурш, шийцина вежарий иза а. Дацара хьуна, уьш миччахь кхочур болуш нах бара хьуна. ХӀоттийна суна гӀумма аьлла, ма вайтахьа со ара аьлла. Цо деш долу къамел оцу хенахь цига кхача а кхаьчна, кура кӀелхьара лаьтташ хилла вукхун вежарий. Кхо деш долу къамел хезачаьрга чу а баьхкина хьаккхара. Ша йинчунах куралла еш вац и зудчунах вара. Иза меттиг чу а баьхкина, цуьнан маж а ешна, корта а баьшна. Таханлера дуьйна схьа тхан вешин меттана кхо цкъа ван пурам до хьуна. Шена и бакъо еллешшехь, царна хьалха гӀуллакх ца лела, кхечу юьрта а вахана, цигахь шен